Bubagrani twidulmung bai 41 Ompinagar constituency ni MLA Pathanlal Jamatia salbrum kwrwi chukya biyal bekhatao kwlainai lukurokno chubawi tongo. Tini ni salo haino hai MLA Pathanlal Jamatia ni chubamungni mangpili kasui phaiphirokha. 41 Ompinagar constituency ni MLA Pathanlal Jamatia tini tangsalo bini MLA fund ni rang bai chubamung yapharkha. Ompinagar constituency ni bising khopjaknai Ompinagar RD block ni bising khopjak Nogorai Bonsi Parao thangwi tini tangsalo Molsom Society rokno MLA Pathanlal Jamatia bini MLA fund bai Sintex kaibat yapharikha. Aboni yagulo Bonsi Parao sak hamya sak naijana phainai rok bai koklam bo haino salaikha MLA Pathanlal Jamatia. Tei abo bai baksa MLA Pathanlal Jamatia bwskangni salo sak hamya tongthai nogo saslang jora ni bagwi fan rok bo yapharnani kok riwi kabukha bo. O salo MLA fund ni rang bai Sintex yapharmani bai belaino khatungjakha aro phainai rok. O salo bono karwi bo bini logio tongo MDC Sodagar Koloi, Ompinagar ni kwcham sub zonal chairman Komol Jamatia no khobwi Tipra Motha bodol ni juda juda adong rok bo haino phai manjakmani nukjakha. Nograi Bongsipara, chini South Songang VC ni bai khopjak chini o kami. Hinkhe o kamigo chini Phola Kwthar bo tongo. Phola Kwthar bai sob somoi surijagwi tongwi borok onek kwbangma Tripura hasteni borok rok bo phaiwi aro surijak phaio. Hwbo hamwi tongo, haini bagwi borok brung brung o kamigo. Hinkhe tabok chwng sai mano jebo dry season ba. Hinkhe oro twi ni bagwi belai kheno crisis, twi tola o kairi rilaikha chwng. MD sahab, chwng joto palchai tongma bisingtwi twi kairi rimani somoi somoi twi yang kaya wngo. Hinkhe dry season o ba kuno mote twi stock khai narwgwi o kamigo borok bo bangrwk bangrwk phatarni borok phaio ba, belai khe nangwi uansugwino ani BF fund ba MLA fund bai borokno pasta ri phaikha. Tabok apatoto kaitham tongo, gari bai twi phaimani bagwi tei kainwi borok tola o thangwi tei kainwi borok naiwi nai. Hinkhe borokni omo Motha, chini oro president tongo, tei ani chini borom gwnang MD sahib tongo, borom gwnang Sodagar Koloi. Tei bono karwi bo chini oro manjak phaibai kha, yang tongo uklogo chini former chairman of sub zonal, chini Ompini borom gwnang Dev Sadon tongo, yang tongo chini Da Bikrom tongo, chini warrior tongo, tei o kami leader rok tongo, Kiron rok tongo. Tei amchaini chini buma bodol rok jotono phai manjak phaibai o jaga. Bur khe ang omo wngkha, hambai rwkha, mamani, Mothani bang, mama, mawi ang khe khatungkha, ta. Agi rogo ma khe MLA rok bade bak phaijak? Bak phaiya. Bak phaiya. Omo sisiniya, hwnkhe ba taglai sini bai laha ta. Oh, bo MLA bagwi ri phaikha nono? Pathanlal. Pathanlal. Bo sabo sabo phai bini loge o? Sisini. ADC rok phaio, MDC rok phaio ta. Oh. Nongni o kamini bumung khe tamo? Nograi Bongsipara. Oh. O Sintex manwi norok tamo khainai? Oro Sintex mama ba, oro twi phai khe Motha bo twi danai, Motha ni bang oro twi dawi omo khailainai. Nunglainai? Nunglainai. Nini sinimung khe? Ani sinimung hwnkhe Pathanlal, MD. Nini, ani? Bo? Binoy Monti Molsom. Oh, hambai.